Hello guys, welcome back to my channel. Family members, apna khan bishi bhalke thakise pare, moi bishi hope kuri ase. Apna khan osor te moi hudai ahibole mon, hudai log pabole mon, hoile bi ama khan bhabana hisab te ketia bi nathake, apni khan ke hoile bi, moi ke hoile bi. To koa nisna apna khan ke hudai log pabole napara to moi age te bi channel duita apna khan osor te pothaise, moi dukh pra thaka, bemar hoi kena thaka, aro gao te enaka bemar hoi na thaka pra video bi nabonai kena bishi gap hoise. Hoile bi etu karne apna khan moi ke anchi nokuribi, aro apna khan pra subscribe dia bi, kun manu pra unsubscribe kurise, please unsubscribe nokuribi, aro apna khan pra bi moi ke modot kura aro moi ke help kura tu dikhi thake aro jani thake. To apna khan ke moi khushi pua laga etu bi janai dia ase. Aro aji moi tu ji hoile bi apna khan ke log kuribo koi kena bhabna kura nisna dine dine ahibole parise. Aro moi background te pan ase, ajikali tu pan halibo ki ghas halibo etu khan olop season tu par hoise, hoile bi moi aji pan halibole jai ase. To apna khan ke etu pan tu kineka hale, kiman san jai kena khabo pare farmer khan pra. To 3 san, 3 san majot te aram pra ahibo. Hoile bi moi khan etu pan singi kena, pan lagai kena, eneka thakile bi, manu nisna kiba thun nohoi, manu nisna kiba nohoi, eneka ki society te hoile bi moi khan anchi nohoi. Pan singibo, pan singi kena Assam te loi jabo, pan ek mutha te pan 100 hobo, ene hoile 70, 80 hobo. Etu pra he moi khan nijo ghor bacha maiki khan bi etu pra he pali thake. To aji moi pan halibole jabo, ekdam dur te jabole ase, tate ahibi. Hello family members, koa nisna moi etia jai ase. Etu pharua loise. Pharua pra kiman deep pra khundi kena lagai, enaka ki chis hoile bi enaka jinda hoi aro enaka bhal hoi. Bishi dhup marise de. Family members, koa nisna moi pan halibole jaga area tu etu jaga ase. Bishi niche te ase de. Bishi niche te ase. Etu tuku pata, pata khan muri kena thaka. Etu pra niche te jabole ase. Nisna bi olop half te pongchi ase. Aro khang bi kot jaga te napuke aro pharua bi enaka disturb. Age te mari lobo de. Harale bi harabi na. Harabo naki o pharua. To family members, koa nisna sob manu dunia te tu moi hisab te tu A to Z tu najane, hoile bi farmer khan he bishi thakibo pare. To town city te, bazar te pan dukan bishi, dukan te photta dikhe, alu hobi, piyaj hobi, ki kha chis, ki saru hobi, ki ki hobi, dukan te photta hoi kena dikhe. Etu tu ene akas pra gira nohoi, nohoile ba mati phuti kena ula nohoi, nohoile pani nodi pra aha nohoi. Enaka farmer, whole world te farmer khan kiman thakise, etu pra he nijo nijo bosti te, nijo nijo colony te, nijo nijo kheti te, dhan hobi, alu kheti hobi, piyaj kheti hobi, dal kheti hobi, pan kheti hobi, saru kheti hobi, enaka nijo nijo pusna ulai kena kuri thaka. He ketia baza hobo, ketia lobole ulabo, ketia khabole hoi jabo, etu time te season te, ene season nohoile bi pan hobi, ki hobi, enaka farmer khan pra he supply kura khan he dikha ase koina etu bi janai dia ase, jani thaka opor te. Etia aji moi bi khang te pan enaka puki kena loi jua toh, nai nai koile ene tinsan age te bi moi koise na, tinsan majo te aram para khabo. Hoile bi tinsan majo te khabo koi kena ek din lagai dia piche te nasai kena, maintenance nokuri kena rakhile toh, pan hoile bi, ki hoile bi, puli toh nolabo. Sapha kuri thakibo lage. Aro sapha kuri kena jabra khan pan opor te ghas jaga te rakhi dibo lage. Jetia he tai khan bi kiman sapha kuri enaka maintenance kura opor te ase. Tinsan majo te maintenance kurile he ahibo. Etia koa nisna lagaise, tinsan majo te ahibole ase koina chup chup thakile tu pan tu joldi na ahibo. Etu bi family members ke jani thaka opor te etu bi janai dia ase. Etia pan lagabole jaga ghas khan punchise de. Etu ghas bi moi khan ene misa misi ghas te nalagai. Khokon poila kheti kuri lobo. Kheti kura piche te khokon ghas tu ulabo. Khokon ghas ula piche te, khokon ghas bi sapha kuri kena dangor kuri dia piche te he pan bi enaka lagai. To etu khan ase family members, etu ase, etu ase. Etu khan ase. Etu niche te bishi ghas ase, etu khan ke lagai dibole ase. Mati enaka khundise. Enaka lagai dibo de. Tu koa nisna family members, pan puli mati te hala piche te tu, kina kinare thaka khan habi khan na kati kena pura pan opor te thup ahile bi nadikhi na ekdam bon kuri na rakhi dise de. Etu enaka rakhibo lage. Etu ene 2 hapta, 1 mahina kobi, 1 mahina piche te aro sabo. To puli ulaise na nai sabo. Etu time te olop habi khan tu matha side te thaka khan tu olop khuli dibo. Kile puli ula piche te tu ghas te etu nisna etu joasan hali dia ase etu. Etu koa nisna family members, pan hala tu hoi, pan tu poila forefather time te he pa laga ase pan tu. Hoile bi moi khan bi baba aru kokai khan pra enaka halibi, enaka kuribi, etu chis tu enaka kurile enaka hoi. Baba kokai khan pra dikhai dia nisna he kuri kena ahi ase. Dhan halile bi enaka ki ghas halile bi. To koa nisna family members, pan laga kahani tu bishi bhal ase. Kile joasan joasan pan mutha tu 400, 500 bi uthise, hoile bi etu san tu 100, 200 tak tu uthise naki, enaka ahi ase. To family members, ama khan farmer kun ase, moi la channel te kiman subscriber dia majo te farmer khan moi nisna kam kuri na thaka khan kiman ase, apna khan jana nai koi na dikhai dia nohoi, apna khan dikha nai, buja nai koi kena dikhai dia nohoi, hoile bi jani thaka opor te, kam kuri thaka opor te apna khan he bishi kore, apna khan he bishi pare, etu opor te moi etu bi dikhai dia ase koi na etu bi janai dia ase. Aro pan laga kahani tu etia moi bhal ase koa meaning tu pan singi singi na nijo bacha khan hostel te bi rakhise, kitab poribole rakhise, BA, MA tak bi poribole dise pan singi singi kena. Aro enaka chis farmer ama khan logote enaka tak bi nathakile tu, enaka tak bi nadikhi nakurile tu ama khan bacha khan tu nijo nijo bacha khan tu ki pra kitab poribole dibole thaka hoile bi ama khan ke bi Isor pra tu ekta upai tu dise koina ami bhabi thaka etu koi dia ase. Aro etu ghas tu hoile etia 100 cm bi pongja nai. Ene 10 san, 10 san, 20 san aro 30 san ja piche te tu tai bi gat hoi jabo. Aro dangor hobo. Nijor nakhaile bi aman la bacha bacha khan tu thakibo to na. To tai khan pra he pan khai thakibo na, ghor banabole chirani karne ki tokta batam karne tai khan lobo na, tai khan khushi ase. Hoile bi ekta hope thake ama khan. Moi nakhaile bi ekta moi piche te bacha nati khan thake, tai khan khabo to na. Etu biswas pra kam kuribi koi kena family members khan ke bi etu janai dia ase. Etu ghas tu hoile khokon, khokon ghas ase, khokon ghas ase. Oh, family members koa nisna pan hali dia piche te tu mati bitor te pan eneka hali dia piche te tu na, kon, kon eneka moi khan etu ke ngakham koi, etu pani pani thake. Kon majo te kon bi bishi tinta charta kisim thake, hoile bi pani thaka kon tu etu ase de, moi khan etu ke ngakham koi, dusra dusra khan bi bishi ase. To etu nisna ngakham tu pan hali dia piche te moi khan farmer khan tu eneka he rakhe koi na family members khan ke etu bi janai dia ase. Etia etu upor te etu pata khan chapra khan bhorta rakhi dibole ase. Nisna etu kon tu puchi jabo. Pucha piche te bi tai pani pani hobo, pani pani hoi thakibo. Etu pucha piche te tu etu pani bishi ase etia bi, etu bishi puchi ja piche te pan hali dia mati jaga te kon laga pani tu niche te giri jabo. Etia tu pan pra, manu pra pan, ki chis te hoile bi pani nahali thakile bi, etu kon khan hali dile toh pani dibo nalage. Etu kon biji kena pan hali dia mati jaga te pani ahi jabole ase. Etu karne pan tu namoribo karne, pan jinda hobo karne enaka rakhi dia ase koina family members ke jani thaka opor te, dikhi thaka opor te, kam kuri thaka opor te etu bi janai dia ase. Family members, koa nisna pan bi hali kena khotom hoi jaise. To khora time te koi kena khori bi olop ekta duita khang bi photta hwa nai. Apna khan hoile to poila he ap 10ta jaga pongchi jabole thaka. Hoile bi rukhi rukhi na bera pra rasta jaga bi pongcha nai. Utu niche pra pan hali khatam hoi kena aha ase. Family members koa nisna bemar hoi thakise koina khori kinaka pokise enaka nabhabibi. Upai nai. Maiki bacha khan toh sob kheti jaise. Aji thup mara pra khori bi enaka suka hua ase. Kali baris ghor bahar tak bi ulabo napari na. Baris gira time te toh khori bi bishi dur hoi jabo. To family members, moi bacha time te tu mota pra dhan nakhundibo, mota pra khori nakatibo, mota pra pani nuthabo, enaka bhabi thaka tu bishi wrong, wrong bhabana ase de etu. Mota khan bhat nakhai thake naki? Mota khan pani nutholai naki? Pani nalage naki? Nai? Maiki laga kam bi time paile aru kheti te enaka jai kena kam kuri wapas aha time te khori bi enaka pukibo lage koi kena kiman family members khan ase. Apna khan ke bi, apna khan e bishi kuri thakise bare enaka kam tu, hoile bi kuri thaka opor te, jani thaka opor te etu bi janai dia ase. Etia ghor bi pongchi ase, pongchi bole olop olop, olop olop hoi ase. Etu ghor pongchise de etia. Ghor pongchise. Ghor bi bishi niche te hua pra khori khan bi laga lagi kot kot te. Hey, hey. Hadar patta. Etu khan ase. Khori bi. Manu khan ghor te toh khori bi bishi phota phota thake. Moi la ghor tu khori bi enaka adha adhi ase. To koa nisna family members, kiman khara khara kuri na kotha kobo, olop bohi lobo de na. Please, first to last tak sai dia nimite moi bishi khushi pa la bi janai di ase. Aro aji tu iman de khotom kuribo. Aro moi la video ke bi subscribe dibole napahoribi. Aro like, share apna khan opor te he dikhi ase. Ami ke bi support kuri thakibi koina family members etu bi janai dia ase. Aro moi la channel te notun manu hoise koile subscribe dibole napahoribi.